الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб Шамил районалъул жамагӀат, гӀолохъаби, диналъул вацал. Аллагьас нужер киназулго сапар, зиярат къабул гьабегиха. Цинги Аллагьас гьал устарзабазул баракат, шафагӀат нилъер киназего щвайги. Гьездехун рокьи, махӀаббат, гӀитикъад нилъер щугъалъеги. Гьезул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее квербакъайги, кумек гьабеги. Гьелгун цадахъ жакъа дуниялалдаги тайги, метер ахираталдаги рахъине гьареги. Дица цо ахиралда цо общий жо абизегӀан, иргадал цо гӀалимзабазе цо гӀемер халат гьабичӀого кӀалъазе рагӀи кьела насихӀаталъул. Нилъер программа жаниб цо къади как ахӀизегӀан вагӀза-хабарги гьабила, къади какги гьаниб бала. ТӀоцере зияраталъул адабалги рицина, тӀоцере ЧӀикӀаса КӀудиясул зияраталъ гьанир аскӀоре рилълъина, хадур гьенисан Хъардануши рилълъина, хадур добаса зияратги гьабун, рикьа-рехун рокъоре рилълъина. Гьеб букӀана нижер программа. Аллагьас нужер киназего зиярат къабул гьабеги. Нижер иргадал цо-цоккун кӀалъазе рагӀи кьела. Дудаса иш бекьилинсанихун. ВачӀа, Сираждин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас нилъер кколел ругел кӀалалги къабул гьареги, таравихӀал цогидал гӀибадатги къабул гьабеги. Цинги мунагьалги чурун, ахлакъалги лъикӀлъун гьаб моцӀалдасан къватӀир рахъизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъер гьаб жакъа гьабулебги зияратги Аллагьас къабул гьабеги. Кутакалда рохел буго ракӀалда, щайгурелъул гьавщинав чи гьадинаб ахӀуца ракӀаризе кӀвей кӀудияб жо буго гьабха. Гьадинан гъункун нилъ ругонани, нилъеего лъикӀаб жо буго гьаб. Цинги гьаб гъунки нилъеца загьиралда бихьизе гьабун гӀолароха, нилъер Шамил районалъул мощги цогидаб жоги бихьизабун гӀадамазда, мисалалъе, бугищина машинайин абун, гьагъадинан бицараб гӀоларо. Нилъее къваригӀун буго жанисахун, жанисахун нилъер гъунки лъугьинабизе. Цинги гьеб сундалъун лъугьунебин абунани, гӀемер кӀалъазе ракӀалда гьечӀо дидаха, цо жо буго ракӀалда абизе бугеб. Гъоб цебе цере рукӀарал нилъер салафус-салихӀуназул букӀараб гӀадат буго гьадинаб. ГӀадат щибха, цо нухалъ гъозул цояв ине ккун вуго, налъиги тӀаде ккун, цоясухъе кумек гьаризе. ГьадагӀанса жо гӀарац бевулеб батани кьейинги абун, ине ккун вуго. Гьеб мехалъ гъов рокъовехунги ун гъоб гӀарац босиха, гӀодизе байбихьун вуго гъовха, гъов чи. ЧӀужуялъ абун буго гьасда, дур гӀезегӀан гӀарацги бугин, мун щайин гӀодулев вугев гӀарац? Гъосие кьезе кколеб букӀиналъе щила мун гӀодулев вугев? Гьас абун буго, гурила, гьелъ гурила дун гӀодулев вугев. Дун гӀодулев вугила гьадав дир диналъул вац дихъе вачӀине ккеялъ, кумекги гьабун. Дун гӀадан вукӀарани, дидаго лъазе кколаанила дов вугеб положение. Гъоб гӀарацги босун, дунго ине кколаанила гъосухъе. ГьабсагӀат, диналъул вацал, кинаб бугеб нилъер состояние? КигӀан нилъ район цояв ругонаниги, нилъер цоцадехун хӀасадги, жахӀдаги, цогидабги камула гьечӀо. Аллагьас цоязе цӀикӀкӀун кьола боцӀи, цоязе дагь кьола. Амма гьеб даимго букӀунаро, хисун-хисун букӀуна дуниялалъул иш. Цо дагь гьаб заманаялъ цо дагь ресадав вугев чи ватани, цогидав дагь ресукълъиялда ватани, метер положение хисула. Дие абизе бокьараб жо буго, нилъеда лъанани, цо нилъер диналъул вац захӀмалъиялда, къварилъиялда вукӀин, налъабазулъ вукӀин, нилъеца гъов живго вачӀинегӀан течӀогон, нилъецаго букӀа, цогидаздаги абун букӀа, гьединал чагӀазе кумек гьабизе ахӀизе бокьун буго дие нужха. Гьединан битӀараб букӀинин ккола дида, лъаларо, щайгурелъул кидаго букӀуна, цин цоясул букӀуна захӀматаб положение, цин цогидасул букӀуна. Амма бусурманчияс гъоб лъазе толаро гӀемерисеб. ГӀемерисебха лъазе толаро жиндир бугеб состояние. Ну, аскӀовегӀан вугев чиясда гъоб ургъел бикьичӀоги букӀунаро. Гьеле гьедин ургъел бикьараб мехалъ, цинги гъодинан кумек гьабунани дида ккола лъикӀ букӀинин нилъее ахираталда. Гьелцинги щиб букӀине бугеб? Нилъер цолъи букӀине буго, цолъи цӀикӀкӀине буго, цинги цоцадехун рокьи-хинлъи цӀикӀкӀизе буго. Цо жо бокьун буго бачизе мисалалъе. Гъоб гӀадамал цо жодоего жо щвараб мехалъ гӀей гьабун чӀечӀогун, эгоизмин абулаха гъоб, цо жиндиего гурого пайда бокьунгутӀи чиясе. Эгоизмалда гьечӀогун, цогидазеги пайда бокьулеллъун рукӀине ккола нилъ. Цо Сирия гӀемер бомбаби жал рехун биххизабичӀищха? Гъоб биххизабилан цебе цо Алеппоялда вукӀарав гӀарабас бицула буго, Алеппоялда, Халабин абулаха гъода гӀарабаца. Гъоба букӀун буго базар. Гьадина халатал рядалги руги базар букӀун буго. Гьанже цо рядалда букӀун бугоха цо релълъараб къайи. Мисал, стройматериал букӀа, цогидаб букӀа. Гьагъадин релълъараб къайи бугел рядал рукӀун гьеб базаразда. Гьанже гъоб базаралда гьадинан цин радал рачӀараб мехалъ, кинацаго къватӀилъун табуреткагун, гъоб табуреткалда гӀодор чӀолел рукӀун руго. Гьанже цоясухъе вачӀинарищха клиент цо жо босизе? Гъоб босун къватӀи араго гьас гъоб табуретка жаниб босулеб букӀун буго. Гьагъадинан цинги ахиралда уже къо лъугӀулеб мехалъ вихьулев вукӀун вуго цо чи табуреткада гӀодов чӀун. Гьаб цоясухъе вачӀинарищха цо жо босизе чи? Гъос абулеб букӀун буго, дихъа босугейин, доле досухъа жеги босун гьечӀин жакъа щибниги жо досухъе айин. Гьеб жо кӀудияб мисал гьечӀищха нилъее кутакалда? Гьединан нилъеего жо гӀун чӀечӀогун, цогидазеги кумек, пайда гьабизе ахӀулел руго дица киналго нужха. Цинги гьеб битӀараб букӀине ккола, гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀаталдасанги буго, цинги нилъее тӀабигӀатал лъикӀлъизе къваригӀун буго бищунго. Цоцадехун жахӀда-хӀусудги те, цинги цоцае дугӀаги гьабе, къварилъи ккараб мехалъ. Аллагьас нилъер кинабниги лъикӀабщинаб къабул гьабеги, квешабщиналъ Аллагьас нилъ цӀунаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги, Сиражудин. Аллагьас гьас бицаралда гӀамал гьабизе киназего тавфикъ кьеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьела ЧӀикӀаса кӀудиясде гьабураб цо назму рикӀкӀине ракьул вугев шагӀир МухӀаммад ГӀарифи. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал. Имамзабазда хадув дица абизе щибха букӀине? Дица гьабураб назму цӀалила хадув жибе. КӀудиясе къадашада гьабун букӀараб. Дуниялго бецӀлъараб, бер-магӀил цӀураб къо тӀаде бачӀана муридзабазде. Огь, рухӀияв эмен СагӀид-афанди, сабуралъул бетӀер вукӀана кивго, къун бергьун рукӀаян вагӀзаби гьарун, гьабулаан дуца кибго маслихӀат. ЛъагӀалкъо босарал бица гӀорцӀичӀел чакъала лъугьана дудаги хадур, харица, чӀахӀица мехтараб бода бигӀуде тӀей гуре тӀокӀаб лъалищ? РакӀазда нур балев нуралъул хӀуби гӀалам бесдалъана муцеса индал, макъам тӀадегӀанав тӀахьал гьалмагъчи, тӀехьго бижиладай гьаб дуниялалда. ТӀолго дуниялалъул гӀелмуда бетӀер, гӀарас майданалда ниж кӀочон тоге, тӀарикъатги тӀокӀун тӀахьахъе щвезе, гӀедегӀараб сапар бухьанин дуца. Мун шагьидлъун хвана, хирияв устар, ниж аго хун руго гьаб дуниялалда, керен цӀорочӀебги, ракӀ бухӀичӀебги, инсанго хутӀичӀо Дагъистаналда. Шагьидлъун хваразул хобги берцинаб, хабалъ нур базабе, къудратав Аллагь, Къуръан цӀалулелъул гьезул хабазда зикру хӀанчӀацаги цадахъ бачунин. ГьечӀо гьанже рохел, хвел тун батӀияб, тӀокӀаб бихьизе жо гьаб дуниялалда, шайихаде щолеб доб алжаналде Аллагьас ахӀаги гьел рокьарщинал. Аллагьу акбар! Аллагь разилъаги, МухӀаммад ГӀариф. Гьанже лъазе рагӀи кьела ГӀумар асхӀаби. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد رسول الله. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, рагӀунцоял гӀалимзаби. Аллагьас нилъер гьаб мажлис, нилъер ракӀалги цолъулел, нилъер киналниги мунагьалги чурулел, нилъер гьабурабщинаб гӀамалги къабул гьабун иналъе сабаблъунги бугеб, хадубккун бачӀунеб гӀамал Аллагь разияб хӀалалда хьвадизе тавфикъ кьолеблъун Аллагьас гьабеги. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». صدق الله العظيم. Нуж цолъейила, нуж рикь-рикь ругейила. Аллагьасул каламалда сверухъ, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда сверухъ нуж цолъейила, нуж рикь-рикь ругейила. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, жакъа нилъер гьанир чурхдул цолъараб гӀадин, ракӀалги диналъул вацаздехун Аллагьас нилъер цолъизареги. Диналъул вацал, нилъеда лъала нилъ жанир ругеб моцӀ, гьеб буго бищун Аллагьас тӀокӀ гьабураб, тӀадегӀан гьабураб, хирияб, жинда жаниб Къуръан рещтӀараб, жинда жаниб гьабулеб гӀамал цогидал моцӀазда данде ккун, 70 нухалъ цӀикӀкӀун Аллагьас нилъее хъвалеб. Гьединго жакъа буго нилъер гьебго Рамазан моцӀалъул бищун хириял 10 сардазда, 10 къоялъул бищун хирияб къо. Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо. Гьеб 10 къоялъги авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталдасан бицунеб буго, гьес цереккун рукӀарал къоялдаса данде ккун, гьаб къоялъ кутакалдасан хӀаракат бахъулаин гӀибадат гьабизе, гьединго мажгиталда игӀтикафалдаги чӀезе. ГӀалимзабаца рехсолеб буго, гьаб моцӀ бугила шагьрул магъфира. МоцӀ буго жинда жаниб киналниги мунагьал чурулеб. ТӀоцебесеб сордо Рамазан моцӀалъул авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда абулеб буго, киналниги халкъалъулго мунагьал чурулила. Ахирисеб сордоялъ Рамазан моцӀалъул гъоб щибаб къоялъ Аллагьас чурарал мунагьал данде кьабун цадахъ гьеб ахирисеб сордоялъги чурулила. Жеги гьаб моцӀ буго, диналъул вацал, шагьрул гӀиткъи минан нар, Аллагьас гӀазза ва жаллаяс жужахӀалъул цӀаялдасан тархъан толеб моцӀ. Аллагьасе рецц гьабизе ккола нилъеца Рамазан моцӀалъги тӀаде щун, гьеб Рамазан моцӀалъ Аллагьас тӀад гьабураб гьаб кӀал кквезе Аллагьас нилъее тавфикъ кьуралъухъ. Гьеб кинабниги щибаб къойил аза-азар, абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, нилъер къагӀидаялъ миллион чиясул чи тархъан толила жужахӀалъул цӀаялдасан. Аллагьас гьедин тархъан таралдасан нилъ гьареги. Гьаб моцӀалъ ахиралда абила, моцӀалъул ахиралда гьабизе хирияб буго, диналъул вацал, Къуръан гӀемераб цӀали, мажгиталда цӀикӀкӀун жанир чӀей, садакъа-хайрат гӀадамазе гьаби. Нилъер гӀемераб магӀишат-яшавалда нилъ рукӀун, нилъеца Къуръан кутакалсан дагь гурони цӀалуларо. ЦӀализе ккани гъоб лъазабизеги ккола. Имам ШагӀранияс, рахӀимагьуллагь, жиндирго тӀахьазда хъвалеб буго, асхӀабзабазул заманалда, гьединго табигӀиназул заманалдаги, къаси рогьотӀ как ахӀидалде цебе мажгиталда аскӀосан унев вукӀа, яги гӀадамазул минаялда аскӀосан унел ругел заманаялъ, гьезул мажгиталда жанисанги, минаялда жанисанги найил сас гӀадин, сас букӀунаила Къуръан цӀалиялъул. Нилъер имам ШафигӀиясги, рахӀимагьуллагь, щибаб къойил Къуръан лъугӀизабулеб букӀуна цо-цо нуха цӀалун. Гьаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалдалъ, щибаб къойил кӀи-кӀи нухалда лъугӀизабулеб букӀуна. Нилъеда лъала дол чӀахӀиял имамзаби, цинги дозул букӀараб хӀалтӀиги, доз гьабулеб букӀараб хӀаракатчилъиги, доз нилъее тараб турас, нилъее тараб нахъирател гӀелмуялъул, гьеб бугонанигицин, гьез гьаб Рамазан моцӀ бачӀараб мехалдалъ, кинабниги жоги жахӀабго тун, Къуръан цӀалиялде, Аллагь рехсеялде, гӀибадат гьабиялде тӀамулеб букӀуна. Гьединго нилъецаги цо дагьаб гӀагиха, бажарараб хӀалалъ, тӀубанго Къуръан цӀализе лъачӀунаниги, цо нус-нус гӀаги Къуръан Къулгьу цӀалун, гьединго ГӀамма цӀалун, Табарака, Ясин цӀалун, дуба мажгиталда дибирас цӀаларада гӀей гьабичӀого, нилъецаго цӀализе хӀаракат бахъун гьединал нилъ ругонани, Аллагьас дузеего кьураб гӀадаб даражаби нилъееги кьола. Гьеб Къуръан цӀалиялда хурхараб, кӀиабилеб садакъа-хайраталда хурхараб, Гьебги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъусул хӀакъалъулъ асхӀабзабаца абулеб буго, авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Рамазан моцӀалъ цинги бищунго квер биччаравлъун, биччан тараб чу гӀадин, гьединан унеб гӀадин вукӀанила гъоб гьаб садакъа-хайраталъе. Гьаб Рамазан моцӀ буго гӀемерисел мискинзабин нилъер гӀарцухъ балагьарал, нилъеца, нилъер гӀарцул гӀарац жодое щилародайин абун бечедал чагӀазул, цинги закагӀаталъухъ балагьун чӀарал мискинзаби гӀемерал руго нилъер Дагъистаналда. Гьединлъидал щивав бечедав чияс жиндирго закагӀатги, жиндирго рукъалдаса тӀокӀ лъараб садакъа-хайратги гьаб Рамазан моцӀалъ хутӀараб ахирисеб 10 къоялъгӀаги гьеб кьезе кутакалсан хӀаракат бахъизе ккела. Ахиралдаги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «الدعاء مخ العبادة», гьаб дугӀа бугила гӀибадаталъул гӀадалнах гӀадаб жо. Цинги инсанасул, мисал бичӀчӀизабулеб буго, нилъеда инсанасул бищун тӀадегӀан жо гӀадалнах буго. БутӀрулъ гӀадалнах гьечӀун чиясул гукъиги букӀунаро, гъусул пайдаги букӀунаро, кинабниги щинаб гӀибадат гъубараб буго дугӀа гьабиялда. Дуца гьабурабщинаб гӀибадат, гьабураб гӀамал, гъолда печать чӀвалеб мехалъ, нилъер лъикӀаб къабул гьабиялъе печать чӀвай буго гьеб лъикӀ дугӀа гьаби. ДугӀа гьабе, диналъул вацал, нилъеего, дугӀа гьабе диналъул вацазе, дугӀа гьабе нилъер Дагъистаналъе, кинабниги бусурбабазе. Аллагьас нилъер ракӀалги цо гьареги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьабулебщинаб гӀамал лъикӀаб гӀамал кквезе, квешаб тезеги, лъикӀаб кквезеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас гьанир рахъаращинал галаби рикӀкӀун, Аллагьас нилъер мунагьалги чуреги. Нилъ жиндие гӀололъун, жив сабаблъун данделъарал СагӀид-афандиги, рахӀимагьуллагь, Аллагьас гьесул баракатги, шафагӀатги, гьел гури киналниги машайихзабазул, вализабазул Аллагьас баракат-шафагӀатги нилъее камун тогеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Баркалла, ГӀумар асхӀаб, Аллагь разилъаги. Пайда бугеб, цӀакъ кӀвар бугеб хабар бицана. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела хадусев МухӀаммад. АчӀу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, цере рахъаразул гьабураб дугӀа лъицаги гьеб нужее гьарула. Аллагьас гьаб хириял гӀужал, хириял лахӀзатал гӀадада риччачӀогун, нилъее кӀванагӀан цинги батулеб ажру-дахуд балагьизе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Нилъ балагьиха, диналъул вацал, гӀезегӀан чи къватӀиго вугин абун бицана, абулеб буго, рачӀун руго гьанир, диналъул вацал, ЧӀикӀаре. Гьанир данделъун руго нилъ, къаддасаллагьу сиррагьу, СагӀид-афандиясул зиярат гьабизе. Щай нилъ рачӀарал гьанире? Щай нилъ данделъарал? ЧӀикӀаб батӀи-батӀияв чи ватиларищ хабалазда? ГӀемер бечедав миллиардал нахъе тун хварав ватила. ГӀемер батӀи-батӀиял чагӀи ратила гьанир. Им хас гьабун, цинги СагӀид-афандиясухъе щай нилъ рачӀун ругел? Щайгурелъул, диналъул вацал, нилъее лъалеб жо буго нилъер жаваб, гьев вукӀунха нилъее вокьулев чи. Нилъее гьев вокьулев вукӀунха. Щиб рокьи гьеб? Щай кин нилъее гьев вокьулев? Нилъее гьев вокьула, диналъул вацал, Аллагьасе гӀоло. Аллагьасе гӀоло бугеб рокьи гьеб, цинги жиндир лъикӀал лагъзадердехун бугеб рокьи, гьеб кутакалда Аллагьасе хирияб гӀибадат буго гьеб. Жиндир лагъ, жиндие вокьулев лагъ, жиндие вокьи, Аллагьас магъфират, ризван, жив разилъи жаниб бугеб гӀамал буго гьеб, нилъер жаниб бугеб. Нилъеда гьеб бичӀчӀун бичӀчӀизе ккола, нилъ рачӀун руго гьеб Аллагьасе гӀоло. Гьеб Аллагьасул вали, Аллагьасе вокьулев инсан вокьи, гьев Аллагь вокьиялъул гӀаламат ккола. Гьедин Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисун къудсиялъ тӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, Аллагьас абулеб буго: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Дир валиясдехун тушманлъи гьабурав чи, гьев валилъ вукӀиналъе гӀоло, гьесул валилъ цинги гьеб, гьесул валилъи къабул гьабичӀогун, гьев лъикӀав чи вукӀин лъалев вугониги, гьесда данде вахъун, гьесул цинги вилаяталде тушманлъи гьабурав чи, «فقد آذنته بالحرب», дица гьесда лъазабулеб бугила рагъин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Щив чиха кколев вали, цинги гьеле динав, цинги гьесиеги баян кьун ва Аллагьас Къуръаналдаги, цинги хӀадисаздаги, гьев вуго Аллагьасда хӀинкъарал чагӀи. Жив Аллагь рехсиялда гӀемерисеб гӀужал жиндир Аллагь рехсиялда унеб, жив Аллагьасе гӀасилъуларев, лъикӀлъиялдалъун жив машгьурлъарав, гӀелмуялдалъун, лъикӀлъиялдалъун жив машгьурлъарав чи ккола гьев Аллагьасул вали. Гьелцинги нилъер пикруялда, нилъер гӀитикъадалда, нилъеца Аллагьасул валилъун нилъеда цереги чагӀаца абурал гӀадамал нилъее рокьула Аллагьасе. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, жиндир валиясдехун тушманлъи гьабурав чи, жинца рагъ лъазабурав чи вугин абун. Ибн ХӀажар ал-Гьайтамияс абулеб буго, диналъул вацал, гьелдасан бичӀчӀулила, цогидабги хӀадисалги руго, гьалдасанги бичӀчӀулила, дов жиндир валиясдехун рокьи-хинлъи, рокьи-махӀаббат загьир гьабурав чи, унтараб цинги ваккизе рачӀун, цинги гьесие къваригӀелъе дуниялалда ругеб мехалъ, цинги гьесие къваригӀелъе ратун, хвараб мехалъ гьадин зияраталде рачӀун ва махӀаббат загьирав чиясе магъфират, ризван, жинца мунагьал чурун жо разилъи буго гьезие, гъосие рокьи хинлъи загьир гьабуразейин абураб жо бичӀчӀулел гьеб хӀадисалъан. Тушманлъи гьабурасе ралъазарун мехалъ, гъосдехун рокьи хинлъи загьир гьабурасе, рокьиги, цинги махӀаббатги, магъфиратги, ризванги ТӀадегӀан Аллагьас загьир гьабулеб букӀин бичӀчӀулел гьеб хӀадисалъан абулеб буго Ибн ХӀажар ХӀайтамияс, диналъул вацал. Аллагьас нилъ, гьел Аллагьасул вализабаздехун, лъикӀал гӀадамаздехун, гӀалимзабаздехун, устарзабаздехун махӀаббат, рокьи Аллагьасе гӀоло гьабулеллъун, гьездехун тушманлъи гьабулеллъун ятугеги, гьабулезда тӀадги рекъечӀого рукӀине, гьезие данде кӀвараб, нилъер бажарараб къагӀидалда, цинги къекъи гьабизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ВагӀалайкум ассалам. Аллагь разилъаги, МухӀаммад, баркалла. Цо назму рикӀкӀине рагӀи кьела ЯхӀтунал Сахалчи. Щиб гьабилеб, вацал, гьаб къадаралда, Къудратав Аллагьас буюрун щвараб, бижичӀеб Халикъас махлукъ ракьалда, ракьул чохьонибе жиб буссунареб. Батулареб, вацал, гӀумрудул ахир, хвалилъалги гьекъон къоно-чӀвай гуреб, ворчӀулареб, вацал, гьелдаса инсан. Аллагь, мун гурхӀеги рухӀ босулелъул. Жиндир иргаялда арав нухлулав, хадур нилъ гӀодидал нахъвуссинаро, бахъун хадуб рухӀалъ ракӀ бухӀаразе, керен бежаниги жаваб кьеларо. Рокьулел лъимал тун, лъикӀаб яшав тун, лъелго уна мискин ахираталде. Аллагь разилъулеб гӀамал гьечӀони, гӀузру щиб бачинеб доб махӀшаралда? ШаргӀалде хилиплъун гӀумруги тӀамун, гӀазаб кин хӀехьелеб хӀалихьатаб напс, ХӀабибасул суннат гӀодобги рехун, гӀафу кисан щвелеб квешаб къаркъала? КъватӀул хабаралда къоялги тӀамун, къваригӀина дуе диналъул бутӀа, дуниял гӀуцӀулаго гӀибадатги хун, гӀодила мун чанги чи гьечӀеб рокъоб. Гьабе, вацал, тавбу, те, вацал, квешлъи, киб бугеб лъаларин гӀумрудул ахир. ГӀодизе те, вацал, рецц-лъаял берал, бухӀараб магӀица ракӀ чуризегӀан. Божуге гӀолилал гӀумруялда нуж, ГӀизраилас сонал цӀехоларелин, цӀодор рукӀа, вацал, кӀочон тоге хвел, кӀалдиве БетӀергьан ваккуларевин. Мунагь-хатӀаялъул хвезал рекьани, хведал батулеб жо гӀазабалъул лъар, гӀалимас бицухъе берцин хьвадани, хьул гьабулеб макъам къиматаб бугеб. Къува дуца кьеги, вокьулев Аллагь, исламияб нухда ритӀуни чӀезе, тӀолго хӀукмабазул хӀакимунлъидал, ХӀабибасе гӀоло гурхӀа нижеда. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم. Аллагь разилъаги, Халиша, баркалла. Гьанже кӀалъазе рагӀи буго нилъее насихӀат гьабизе ТӀидиса МухӀаммаде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъеца гьабураб зиярат къабул гьабеги. Гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ жиндие гӀоло данделъун, Аллагьги аварагги вокьун, гьесул вализабиги рокьун, рикӀкӀадаса рачӀун киса-кире данделъарал Аллагьас нилъер гьаб зиярат азарде бахинабеги. Диналъул вацасухъе цоцазе гьабураб зиярат суннатаб хӀажалдаса хирияб букӀунин абун бугелъул, нилъцинги киса-кире цоцазда рихьиги, цоцазда насихӀат гьабиги, цоцазда кӀалъайги. Гьеб жо кутакалда реццарал умураздаса буго. Гьанир лъикӀа-лъикӀал кӀалъаял гьаруна, гьал кӀалъаязда нахърилълъине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гӀалимзабазда нахърилълъине. Нилъер кӀудияв СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, нахъе тана гӀемераб гӀелму. ГӀемераб тӀехь нахъе тана, нилъее дарсал тана гӀемерал. МажмугӀатул фаваид, Къуръаналъул ахӀуде гӀавамал кантӀизари, гӀолохъабазе насихӀат. Гьединго Къисасул анбия, цоги-цогидал мажлисазда гьарурал кӀалъай малъичӀого, гьенив нилъеда малъана кӀудияс гӀемерисеб нилъ ахӀулел руго тавбуялде, Аллагьасул цӀобалде, цинги хьул лъун, нилъеца нилъехъа ккарал мунагьаздаса тавбу гьаби, гьеб кӀудияб рахӀмат букӀин бицулеб буго нилъее кьураб. Гьединго нилъ ахӀулел руго кӀудияс муфтияталда нахърилълъине, гӀалимзабазда нахърилълъине, гьезул адаб цӀунизе. Дуние пигьавав чи вуго, амма дида нахъа рукӀунел гӀаги гӀадамазул, устарзабазул адаб цӀуне, гьелъулъ буго баракат, гьел рокьиялдалъун буго нуж Аллагьасде щвеялъе сабаб абун хъвалеб буго кӀудияс гӀемерисеб бакӀалда. Дие бищунго захӀматаб жо буго, диналъул вацал, цоцазда гьоркьор барщун чӀей абун гӀодулаго бицулеб буго кӀудияс. Къун бергьайила абулеб буго. Цинги нилъее захӀматал, нилъер нафс къезабизе нилъ гӀемер ахӀана. Цинги гьединго кӀудияс абулеб буго, нилъее хвасарлъи буго муфтияталда нахърилълъиналъулъ абун. Муфтиясдаги нахърилълъанани, гӀалимзабаздаги нахърилълъанани, районалъул имамасда нахъги рилълъанани, росдал имамасда нахъги рилълъанани, нилъ хвасарлъулаха. Нилъер аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иттакъуллагьа хӀайсума кунта». Мун Аллагьасдаса хӀинкъа, кив мун вугонаниги, кир нуж ругонаниги, нуж Аллагьасдаса хӀинкъа, загьиргоги батӀинаб хӀалалъулъги. Ай ихсан. Дуда Аллагь вихьулев гӀадин дуца гӀибадат гьаби, дуда Аллагь вихьулев гьечӀонаниги, гьесда мун вихьулелъул. Даимго гьеб хӀалалда вукӀине, гьелде нилъ ахӀулеб жо буго нилъер тӀарикъат, тасаввуф, гӀилму. Нилъер жанисанги тӀасанги нилъ рацӀцӀалъулеб. Гьединго гьебго хӀадисалда абулеб буго, дуцайила квешлъи гьабураб заманалда, гьелдаго хадуб дуца хӀаракат бахъила лъикӀлъи гьабизе абун. Квешлъи кколарев чи вукӀунарелъул, мунагьал кколарев чи вукӀунаро, хӀатта вализабазухъагицин лъугьуна мунагьал, аварагзаби хутӀун, кинавго чиясухъа мунагьал лъугьуна, амма мунагьал лъугьараб мехалда, гьелдаса тавбу гьаби, гьеб тавбу гьабулев чи вуго Аллагьасе вокьулев чи. Гьединго тавбу гьабураб гьечӀого дуца лъикӀаб гӀамал гьабе. Квешлъи ккар буго дуца садакъа-хайрат гьабе, цо-цо лъикӀлъи гьабе, лъикӀаб гӀамал гьабе. Гьеб мехалъ нужер мунагьал чуризе руго абун. Гьебго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва халикъин наса би хулукъин хӀасанин», – абун. Нужеца гӀадамаздехун берцинаб хьвада-чӀвади, берцинаб гӀамал-тӀабигӀат гьабе абун. Гьеб буго нилъее къваригӀараб жо жакъа. Нилъеда гӀемераб жо лъалеб буго, гӀемераб жо цӀалун буго, гӀемерал вагӀза-насихӀатал руго, амма нилъер гӀамал гьечӀого буго. ГӀамал муридзабазда релълъун букӀине къваригӀун буго. Муъминзабазда релълъараб гӀамал-тӀабигӀат гьеб гьечӀого буго нилъелъ. ХъачӀлъиги, согӀлъиги, барщиги, цоцазул ракӀ хвезе гьабиги. Гьеб жо гьелъие гьединаб положениеги букӀун муридзабазда гьоркьоб, нилъер кӀудияс, муфти АхӀмад Афандияс нилъее хъвана лъикӀал ахлакъазул тӀабигӀатал, гьелъие нилъер напс куцазе, гьеб гьелъул хӀакъалъулъ нилъеда лъала, кинаб кӀудияб кӀвар кьолеб бугеб, гьел тӀабигӀатал куцазе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Щайгурелъул Аллагьас бищунго лагъасе кьураб, бищунго лъикӀаб сайигъат щибила абунани, гьеб бугила лъикӀаб гӀамал, берцинаб тӀабигӀат. Нилъер аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас абулеб бугоха: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва иннака лагӀала хулукъин гӀазим». Мун бищунго тӀадегӀанал, бищунго берцинал тӀабигӀатазул бетӀергьан вуго абун. Гьев аварагасдаги нахъ вилълъине, гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабазда нахъ рилълъине, гьезул нухалда нахъ рилълъарал машаихзабазда нахъ рилълъинеги нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьадинал данделъабазда ахӀараб мехалда гъункун гьадин рачӀизе, цолъизе нилъее тавфикъ кьеги. Сон нилъер районалъул букӀана МахӀачхъалаялда, нилъер районалъул чагӀаца гӀарац кьунха ифтар. Гьенибги кӀалъаял рукӀана, насихӀаталги рукӀана, гӀемерав чиги вачӀана гьениве, Аллагьас гьебги къабул гьабеги. Гьанже хутӀарал гьал къоялги нилъее Аллагь разияб къагӀидаялъ хьвадизе тавфикъ кьеги. Гьади-гьадинал данделъабазда ахӀараб мехалда гъункун, цолъун ракӀаризе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ГӀалайкум салам. Аллагь разилъаги, МухӀаммад. Баракат лъеги, вас балагьасе цӀунун теги киналго. Гьанже кӀалъазе рагӀи кьела Сайфулла къадиясе. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хирияб Шамил районалъул жамагӀат, гӀолохъаби, Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Бер бохулеб буго, ракӀ чӀухӀулеб буго, гӀолохъабиги гӀадамалги рихьараб мехалъ, нилъ гьаб зияраталда данделъун рихьараб мехалъ, щай абунани, нилъ чӀахӀиял чагӀиги рокьичӀого, лъикӀлъиги бокьичӀого ругел чагӀи гурелъулха, нилъ гьелги рокьун зиярат гьабун къватӀир рахъарал чагӀи ругелъулха. Жакъа нилъ гьанир данделъарал гӀадин, нилъер кӀудиявгун цадахъ, СагӀид-апандигун цадахъ, къуддиса сирругьу, цогидал устарзабигун цадахъ махӀшаралда Аллагьас нилъ дандеги гьареги. Иншаллагьу рахӀман, гьаризеги гьарила. Щай абунани, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «المرء مع من أحب», жинде вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугилан абун, Аллагьас гьел чӀахӀиял чагӀи рокьарасда нилъ гьареги. Дие бокьун буго бицине, нилъ рилълъине ругелъул, диналъул вацал, Гъазданущире. Гъазданущиб чӀахӀиял чагӀиязул зиярат кин ккараб, гъоб ккеялъе сабаб щиб ккарабниялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб баян кьезе бокьун буго. Нилъ дуре щваралги руго, щвечӀелги руго, гӀемерал росабиги ругелъулха, Гъазданущи щайха ккара абураб суалалъе жаваб бокьун буго бицине букӀине. Балагье, диналъул вацал, Гъазданущиб букӀана доб заманалъ магӀаруллъиялдасан гъоркье нух бугеб заманаялъ, нилъ Шишиликалдасан, ГьаркӀасунисан, ГьаракӀунисан тӀаса Гъазданущиса рачӀунаан, Шурагьервиги Махачкалалдеги гьудурасда гӀодор рещтӀунаан. Гьедин нилъер нух гьеб, тӀаде гӀодор хьвадулеб нух гьедин нилъер гьедин бугеб заманаялда Къамаруддинилан абун вукӀуна ГӀабдурахӀман-хӀажиясулго мурид, Аллагь жинда гурхӀаги, Сайпула-къадиясдаги ЯгӀсубиясдаги гьоркьоб буго гьесул хоб. Гьев сабаблъун ккана гьадал хобалал гьадаб бакӀалда лъугьиналде. Къамаруддин ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе хьвадулев, ХӀасан-афандиясухъе хьвадулев чи вукӀуна. Дов ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, хӀежалда накълулъун хадув, гӀебеде вачӀунев дов ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расул рещтӀуна унти, чохьол унти багъалун Буйнакскиялде щвараб мехалъ гъос абула, гьобол вугелъул, киналниги тӀаде хур ругел устарзабазул Къамаруддин, жив Гъазданущи Къамаруддин дуе вачейилан абун. Жеги гьадаб Сайпула-къади вукъарал, къуддиса сирругьу, хобалазул хабар букӀиналде заман буго гьаб. Лъабго-ункъо къо Къамаруддин рокъоб унтунги бан хола ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расул, рахӀимагьуллагь, гӀалимчи вукӀана гьев, жеги чӀужуячӀев чиги вукӀана гьев, 25 сон барав чи. Къамаруддин хвараб заманаялъ Къамаруддиница гьев дол тӀасиял хобалалъ вукъула. Доб тӀасияб хобалалде жаниб лъугьараб бакӀалда буго МухӀаммад-Расул хоб, Аллагь жинда гурхӀаги, гьениб зани, цебе бугеб зани цо лъикӀ рекъечӀого букӀун, къуддиса сирругьу, бакълъухъа кӀудияс чӀвараб зани буго доб МухӀаммад-Расулил хабатӀа. Гьедин устарзабазухъе хьвадулев вугеб заманаялъ Сайпула-къади вукӀуна гӀумру гьабулев Шурагьи Буйнакскиялда. Дов Къамаруддин гьедин лъикӀав мурид вугелъул, гьоболлъухъ щолев вукӀуна Сайпула-къади Гъазданущи нахъе, дол хобалал ругеб бакӀ букӀун буго росу рагӀалда бугеб бакӀ. Цо къоялъ дуре рачӀунагойищ, Гъазданущи щолагойищ, нахъ руссун унагойищ, гьадаб бакӀалда кӀиявго хабаралда хьвадулел ругеб заманаялъ Сайпула-къадияс абула Къамаруддинида, гьаб бакӀ бугоанилаха цо цӀакъаб бакӀ илан абун. Къамаруддиница абулеб буго Сайпула-къадиясда, дуе босизе бокьунищил бугеб гьабилан абун. Амма гьев чи бетӀергьанчияс бичанани жинца босилилан абула Сайпула-къадияс, къуддиса сирругьу. Гьанже Сайпула-къадиги жинго Шурагьив эхевилъун, Къамаруддинас гьикъула дов чиясда, дуца гьаб ракь бичулеб бугищилан абун. Ос гьикъулеб буго, дуйищ къваригӀун бугеб, лъиб къваригӀун бугеб абун. Ос абулеб буго, Сайпула-къадиясе къваригӀун буго. Гъов ракьалъул хазяинас букӀунареб багьа абула, цӀикӀкӀараб багьа абула, Сайпула-къадиясе инкар гьабизе, отказ гьабизеги бокьичӀого. Гьадин абулеб бугил дов чиясилан абураб мехалъ, гьагъаб абураб багьаги кьун босанила гьагъаб Сайпула-къадияс, къуддиса сирругьу. Хадуб абизеги абунила Сайпула-къадияс, гьагъаб гуреб кӀиго бутӀа тӀаде абун букӀананиги босе букӀанилан абун. Хадуб букӀине бугеб жо Сайпула-къадиясда, къуддиса сирругьу, лъан букӀун батиларищха? Гьагъаб ракьги босун, гьагъаб ракь вакъпуялде гьабула Сайпула-къадияс. Гьагъаб ракь гьанжев ругел хобалал гуро, Жангишил АхӀмадилан абун букӀана, нилъер чӀахӀиял чагӀазухъе хьвадулев, Мурид, гъов муридас бицунаан, гектаригӀан ракь букӀанила гъоб. ТӀадехунги гъоркьухунги гӀадамаца мина биран ккунила гъоб, гъоб ккураб бакӀалда гӀадамаца мина бирарал чагӀиязда лъикӀаб къоги бихьичӀилан абун бицулаан, нилъер мурид вукӀана, цо 10 соналъ цеве хвана Жангишил АхӀмадилан абун, ГӀуриса кӀудиясухъе, имахал, Инхоса кӀудиясухъе щварав мурид вукӀана, гьес бицунаан гьеб. Гьанже гьаб ракьги вакъфуде гьабун, Сайфулла къадияс Къамарудинда бихьизабула, жив гьаб бакӀалда вукъизе вугевила хайилан абун. Гьагъадин хабарги ккун, тӀокӀаб тӀаде щибго жоги гьечӀого, Сайфулла къади Буйнакскиялда вугев, къуддиса сирругьу, цо дагьаб черхалъул загӀиплъи ккун унтун вукӀуна. Гъов Къамарудин жиндирго гъоб чуялъул гьокоги бачун, Хасавюрталде довехун ун, ролъ босун, росулъ бичулеб букӀаниги, гьабихъ хӀалтӀизабулеб букӀани, гъодин ролъ баччизе унаанила гъов. Гьанже цо къоялъ щуравги щун, гъовасан унеб мехалъ, Сайфулла къадиясухъе щварав чиясда гъов цо дагьаб загӀиплъун ватараб мехалъ, гьас хехго, устарасе къварилъи жо ккезе гурилан абун, хехго кьабула Хасавюрталде, Хасавюрталдаса ролъги бачун вачӀунев Къамарудинги цадахъ букӀараб къапилаги жани тӀамула туснахъалда. Гьанже гьагъадинги гӀедегӀун вугев, устарасе къварилъи кканадайилан абун вугев Къамарудин, цӀакъ ургъалилъе ккола, вахӀ, живги гьанив ккана, цощинаб устар накълулъанадайилан абун, кутакалда захӀмалъи букӀанила гьасда. Къаси мехалъ кьижараб бакӀалда гьасда макьилъ вихьула Сайфулла къади, гъос абулила: «Къамарудин, тез бол, тез бол», – ан лъарагӀ мацӀалъ абулеб жоха гъов, гӀедегӀел гьабе, гӀедегӀел гьабейилан абуха. Гьанже гьасда ракӀалде ккола, ворчӀун вачӀуна гъодин Къамарудин. Нахъисеб къоялъ радал Къамарудин ахӀизеги ахӀун, ругелъул гъол гӀадамалги тун, гъоб туснахъалда тӀад ругел милицияца гьав нахъе виччала. Гьав нахъе виччараб мехалъ, щурагьиб щвараб мехалъ гьала гьасда Сайфулла къади накълулъун вукӀин. Гьасда гурони бихьизабун гьечӀелъулха Сайфулла къади вукъизе вугеб бакӀ. Гьасда гъоб хуралъул бакьулъ гӀадин букӀун буго гъоб, гьанже нилъеда бихьулеб гъоб рагӀалде ккараблъиха. Гьанже гьагъас эхеде гьагъаб чода цӀал кьабулаго гӀедегӀун вуго Къамарудин, цощинаб устарас жинда бихьизавураб бакӀ гуреб цоги бакӀалда вукъулев вугодайилан абун. Гьав дове щвелалде, гъол гӀадамазда Аллагьас ракӀалде ккезабун батилаха, илгьам гьабун батила, гьагъаб бакӀалда, гьасда бихьизабураб бакӀалда вукъулев ватун буго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе реццилан абун, гьагъадинаб вукӀанила гъов Сайфулла къадиха. Гьанже гъоб Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, ясда хадуб букӀине бугелъан бугелъул, гъолдаса хадуб ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, вукӀуна туснахъалда Дербенталда. Дербенталда вугев заманаялъ доба букӀун буго гъоб чехь унтулеб, би къватӀибе бачӀунеб, гьагъанна унтаби захӀмалъун, цадагъада холел рукӀун руго гӀадамал. Дов досда цадахъ туснахъалда вукӀарав, ЦӀумада вукӀана цо Абакалилан абун чи дида вихьаравха, ХӀасан-афандиясда цадахъ жив туснахъалда вукӀарав, ЯгӀсубияс хъварал бадриюналги рукӀана гъосул, гьев чияс бицана, живги вукӀанила 21 абулеб соналъ, 21 сон барав чи туснахъалда, гъоб туснахъалда хӀукуматалъул законалда рекъон 10 соналдаса тӀадехун чи кьолароанила туснахъалда заманха, срок. Гъоб кьечӀеб заманалъ туснахъалда гӀадамал гӀемер лъугьун рукӀун, гъол гъодинаб квен кьун кьечӀого тун, гьагъаб къагӀидалда чохьода хъвагӀадун холаанила гӀадамал. Гьанже гъоб гундги бухъун жанир ран толаанила цадахъ. Гъов ЯгӀсубиясул вас Расул гӀалимчи вукӀана, Аллагьас инсуги васасуги баракат нилъе щваги. Дов эмен хвараб мехалъ, гьав дова вукӀуна унтараб мехалъ, дова захӀматго дова аскӀоха. Гьанже гъол гӀадамал жанир ралеб мехалъ, гъол рази тарал солдатал, милиционерал, гъол внутренний войскаялъул чагӀиха. Гъозда гьас гъурущги кьун абун буго, гьаб кӀияв жаназа тӀад тейилан абун, ЯгӀсубиявги, имахал Ингварда Калаченги кӀиявсулго хоб, ва жаназа ва тӀад тола, хоб гьабулеб букӀинчӀо, халахӀдоги гуро, гундин ралаан дол. Гьанже гъоб кӀиявго тӀаде ракьги хъван, тӀадегӀан тун, цо гьитӀинаб гамачӀги эхе тун букӀуна гъоба. Гьанже гъоб 58 абилеб соналъ, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ГӀуриса кӀудиявги, МухӀаммад ГӀариф афандиги, Багълъукъ кӀудиявги лъугьун дурасан, гьазул хӀукму ккола, Дербенталда рукъараб бакӀалдасан тӀадго ругелъулха, дураса долги рахъун гъазда нуж рукӀкӀезила Сайфулла къадиясда аскӀобилан абун. Къаддасаллагьу асрарагьум. Гьанже гьагъаб бицунаго, толаго гьагъаб ругел заманаялъ метер къватӀир рахъинилан абун, Махачкалада данделъун рукӀун руго. Гьагъаб данделъараб МухӀаммад ГӀариф афандиги гьанив вугелъул, дов Багълъукъ кӀудияв росулъ вукӀун вуго, росулъа эхе вачӀайила ахӀараб мехалъ, датунада сордоги бан, датунада вугев гъов ГӀумал МухӀаммади, къуддиса сирругьу, гъосда аскӀов сордоги бан эхе ун вуго Багълъукъ кӀудияв, гъосда щибго жоги абичӀогоха. Гьанже гъове щвараб мехалъ, гьагъаб сордоялъ метер къватӀир рахъунеб макьилъ вихьула МухӀаммад ГӀариф афандиясда Ингварда Калачен, Дибирасул МухӀаммадги нахъе вачун, жив гьанищилаха нужеца тезехъин вугевилан абун. Гьагъаб рагӀи макьилъ абизегӀан Лачен вачине ракӀалда букӀичӀилан абулеб бугоха, ЯгӀсубиявги вахъун тезехъин вукӀанилан абун. Гьагъадин вахъанила васа ЯгӀсубияв гьанже вахъизе киб бакӀ бухъилай, МухӀаммад Расулица абулеб буго ЯгӀсубиясул васас гьаб бакӀ букӀанил кколила жиндайилан абун. Гьанже МухӀаммад ГӀариф афанди балагьизеги балагьун, ос абулеб буго, жинда кколила гьаб бакӀ бухъейилан абун, ос абулеб буго бакълъун гъудиясда, цо мунги щайила, балагьуларе, кинаб бакӀдай бухъилайилан кӀиязулго пикруги данде ккун, гьагъаб бакӀ бухъанила гъоб бухъулаго, ракь бугелъулха гъоб ва бугеб гъоб, гъозул къаркъалаялда базе гурилан абун, бигьа мухъищизабун хъисун бакӀ бухъулеб букӀанила гъоб. Гьанже гъоб кӀияв жаназа цебе лъураб мехалъ, гъоб къаркъалаялда тӀад хъал бакъван бугелъулха 17 сон, ракьулъ барал чаязул къаркъалалъе лъугьараб жо щибго гьечӀелъулха. Гьанже гъоб лъачӀого рес букӀинищ гъоза бихьун лъалеб бугелъулха, цере лъалел рукӀарал чай ругелъул, кинавдай вугоилан абун, къасимехъ букӀаралъулха гъоб бахъулеб заманги, кинавдай вуго ЯгӀсубиявилан абун балагьулеб мехалъ гъов, рахӀимагьуллагь, ИчӀил ГӀали-МухӀаммад, кӀудияв мурид, изну кьей щварав чи вукӀана, гъосул махщел букӀун буго цаби гьаризе жинцаго гьарулел, гъос лъураб цо цал букӀун буго ЯгӀсубиясул пахьул, гъолдалъун гьав чи ЯгӀсубияв вугилан абулеб мехалъ, гъов МухӀаммад ГӀариф афанди тӀад хурхарав вичӀизавизе кӀоларав вукӀанила. Гьеле гьедин гьенисдаги рахъун, гьеб бакӀалда лъуна ЯгӀсубиявги, Ингварда хъалачинги, Ингварда хъалачин кӀудияв муридги, гӀалимчиги вукӀун вуго, ЯгӀсубияс абулеб букӀанила, туснахъалда кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби ругелъулха, Лаченил бицунеб мехалъ. Гъоб тӀехь къваригӀунароанила, Лачен кутакалда гӀелму мелъели бала чи вукӀун кинабго жо Лаченде гьикъулилан. Гьедин лъугьарал руго, диналъул вацал, гъазда нуж щиб бугеб зиярат. Къамарудинилги хоб кӀияздаго гьоркьоб буго, Сайбула къадиясдаги, ЯгӀсубиясдаги гьоркьоб, гъосда гъоркьехун Лаченги вуго. Гьеле гьеб къагӀидалда Сайбула къадияс нилъее зияратал тана. Цо бакӀалде устарзаби, вализабиги ракӀарун, нилъее баракат щвезе букӀине. Я Аллагь, Аллагьас устарзабазул, вализабазул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезул баракат щолесда нилъ гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Машаллагь. Аллагь разилъаги савлугъаде. Аллагьас гьезул баракат камун тавеги. Цо гъодин общее представление зияратазул бугеб мехалъ, цинги асарги букӀуна, цинги зияраталъул пайдаги цӀикӀкӀун щола. Аллагьас къабул гьабеги киназул. Гьанчи нилъедахун хитӀаб гьабизе рагӀи кьолеб буго Шамил районалъул бетӀер, глава МухӀаммади. Салам гӀалайкум, хӀурматияб жамагӀат. Жакъа гьаниб данделъун вуго нилъ, киналго нилъер росабазул вакилзаби. Щивасул жиндир-жиндир батилинищха рокъоса вахъун малъабураб нигат къас. Аллагьас киназулго гьеб къабул гьабеги. Хадубги дица гӀемер бицина, гӀемер бицинаро, совкайги лъикӀаб жо букӀинаро, накаби унтун рукӀуна, цогидаб гӀузру букӀуна. Гьадамазул. Дица нуж цоял шагьаралса щварал руго, ниж магӀарухъа щварал руго. Нилъеда бихьулев вас эхедеги, магӀарухъа гьанире чӀикӀареги, берцинго къачӀарал, асфальтги тӀурал нухал руго, гьечӀищха? Росабалъ жанир ругоха щивазабулеб гасители скорости абула, яни лежачий киналъарго жан абулаха, щайлъун ругел? Щайгурелъул машина бачинев чияс дов газалъ хӀетӀе нахъе босизе, скорость дагьабизе. Знак бугури дуба чӀван, гьадинаб скоросталда гурони ине бегьуларин абун, гъоб нилъеда бихьулелги рукӀинарищха, бихьуларелги рукӀинарищха? Гъоб нилъедасаги гъоб скорость дагьабизе. Гъодинго гӀурбалда жаниги нилъее кьун руго Аллагьас, нилъер Шамил районалъе цогиясда цӀикӀкӀун кьун руго, нилъее гьикъизе, босизе. ГӀелму кьун буго нилъее, гӀелму бугел чагӀи кьун буго нилъее. Гьелъ нилъ цогиясда дагьаб тӀокӀалги рукӀине ккола гӀамал-хасияталъ, гьоркьоб бугеб гьундулъиялъ, гьуинлъиялъ, адабалъ, нилъ цогиязе мисал бихьизарулел нилъер район букӀине ккола. Яги Аллагьас Нилъер кинасулго зияратги къабул гьабеги, нилъер районалда баракатги лъеги, нилъер росабазда баракатги лъеги, чехо сахлъиги кьеги. Баркалла киназего. Аллагь разилъаги, вас МухӀаммад. Кидаго нижеда цадахъ, нижеда гъорлъ, жамагӀаталда гъорлъ вукӀине Аллагьас дуеги тавфикъ кьеги. Дие ракӀ-ракӀалъ загьир гьабизе бокьун буго баркалла тӀоцере гьанир рачӀарал гӀалимзабазе, цинги районалъул бетӀерасе, диналъул вацалазе киназего нужее, ракӀалда рукӀинчӀилан гӀемер чагӀи рачӀана, Аллагьас киназего зиярат къабул гьабеги. Гьаб ахир заманалъ лъабго-ункъониги нухалъ Шамилил район данделъизе кколеб буго. Масала, ХӀебда районе ифтар гьабуна, хадуре ахӀана нуж. Цинги гьале жакъа зияраталъ гьанир ахӀун гьанир рачӀана нуж. Гьанже Горный территориальный округалъул ифтар АхӀулгохӀда букӀине буго 29-абилалъ, доре ахӀулел руго нуж. Цинги 31-абилелъ республиканский ифтар Дербенталда букӀине буго, гьенир ахӀулел руго нуж. Аллагьас гурхӀалъичӀого, цинги цо гьаб Рамазан моцӀги бугелъул, хириял заманги бугелъул, гьабги цӀакъ пайда цӀикӀкӀараб жо бугелъул, цо гӀемер цо кутакаб игӀтикафалъул, цинги дов ГӀумар асхӀабица абухъе, Къуръан цӀалиги игӀтикафги цӀакъ хириял жо буха моцӀалда жаниха. Цо гӀемер дол жо бажарулел чагӀи нилъ гурелъул цо гьадинаб данделъабазде гӀайги рачӀаха, диналъул вацал. Нижер гьаб гьадин ракӀаризеги, гьалъеги, гьалда релълъарал цоги жалазеги дие хасаб баркалла кьезе бокьун буго нилъер районалъул молодёжный организациялъе гӀолохъабазе, МухӀаммадие, Сурукъатие, гьезда аскӀор чӀарал, цинги диналъул вацалазе, цинги гьезухъ гӀенеккарал гӀолохъабазе. Машаллагь, киданиги, гьалеха дица нужеда абулеб буго, жегиги нижеда, имамзабазда, гӀалимзабазда данде бачӀого гьез щибго жо гьабичӀо. Гьабизеги гьабуларо гьез, цинги гьезул кӀудияб нижее кумекги буго. Цинги гьал гӀадамал цолъиялъе гьаб ахир заманалъ гьечӀого гӀоларел чагӀи руго. Аллагьас баракатги лъеги, цинги Аллагьги разилъаги гьезасаги. Нилъеда СагӀид Афанди вихьанаха, вихьичӀел чи ратиларо. Цинги лъала ХӀасан устарас нилъее тӀубан мужаддиду тӀарикъа, тӀарикъат цӀи гьабуна, полностью тӀарикъат цӀи гьабуна. Гьес цӀи гьабичӀо хутӀараб жо, СагӀид Афандияс цӀи гьабуна, бичӀчӀичӀо хутӀараб жо бичӀчӀизабуна. Жеги бигьаяб, жеги бичӀчӀулеб мацӀалъ, нилъерго рахьдал мацӀалъ нилъехъе кьуна. Щибниги гӀелмуялъул камураб жо нилъехъ течӀо. Нилъеда Хъардануши зияраталъул цинги хиралъи бицана. БакъигӀил абулеб, Равзаялда ва Мадинаялда ругеб БакъигӀалъул хабал гьечӀи, додинаб къимат кьола нилъер устарзабаца, цинги гьаб тӀаса Хъардануши бугеб, Савгьукъадиясул хоб жаниб бугеб зияраталде. БакъигӀ. Жаннатул БакъигӀ абулеб долда. Цинги БакъигӀалъул хабал, БакъигӀалъул, алжаналъул хабалилан абулел хабал руго дурха. Цинги дов гьав СагӀид Афандиясул рагӀаби руго, къуддиса сирругьу, добе цинги МухӀаммад Накъшубандиги кутакаб чи вукӀинчӀищха, доб Бухаралде доре зиярат унел чагӀазе, гьал зияратазе кӀвар гьабуларел, доре къватӀибехун ругезде цо цӀикӀкӀун рекӀел чӀей букӀунеб къагӀида букӀунарищха? Гъолъ нилъер гьанир ругел устарзабазул къимат бицун, гъос абурал рагӀаби руго, дурго икълималда акътӀабалги тун, гьаниве вачӀарав щайилан абун, Шагь Накъшубандияс нахъе чӀваялда хӀинкъизе лъаларо цо агьлуялдайиланха. Гьаниб Дагъистаналда гьанир рачӀине кколеб хӀалищин бугел, нужер Дагъистаналда гьалги-гьалги акътӀабал чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀиги тун гьаниве щай вачӀарав абун, дос къабул гьаричӀого нахъе чӀваялда хӀинкъизе лъаларилан абулеб буго ЧӀикӀаса КӀудияс. Гьединаб цинги Аллагьас тӀокӀ гьарурал чагӀи руго нилъ. Хасго Шамилил район бечедаб буго гӀалимзабаздалъун, цинги тӀарикъаталъул агьлуялдалъун, хӀакимзабаздалъун, бечедал рес бугел чагӀаздалъун, щал къваригӀаниги спортсменаздалъун, бокьараб жоялдалъун нилъер район кутакалда бечедаб бугоха. Гьаб жо я чӀухӀизе, цинги я цоги жоялъе бицунеб жо гуроха, гьаб жо гӀицӀго Аллагьасе рецц гьабун, Цин нилъ рекерун церейищ ккун ругел, щиб тӀокӀел бугеб, щиб цогиясаса сагъаб жо нилъеца гьабулеб букӀун, нилъ гьадин Аллагьас хира гьарун ругел. Гьеб жоялъул нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккеларищ? Рецц гьаби кин букӀунеб? Рецц букӀун Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазе шукру гьабиялдалъун. По назначению Аллагьас кьурал нигӀматал хӀалтӀизари. Гьел гӀалимзаби рокьи, гьез малъараб гьаби, гьезда нахърилълъин. Умумузул аби буго, цебехун аралда туманкӀ речӀананила, бачӀунелъ нилъеда гӀарада речӀулила. Умумузул тарих лъазе ккола. Цинги нилъер умумузул букӀараб тӀарикъат, шаригӀат цӀунизе ккола. Цинги цере рукӀаразда нахърилълъиналъулъ букӀуна баракат. Гьединго ЧӀикӀаса кӀудияс дол Къарданушиги зияратазул хӀакъалъ абураб рагӀи буго, бажарулеб бугонанила, лъабго моцӀидаса лъабго моцӀиде айила зияраталде. Цогидал зияратазе, муридзабазе, цо гӀемер бакӀ-бакӀалде хьвадизе беццулароха, беццули муридзабазе. Гьада Хъарданищ ругел зияратазе лъабго моцӀи, лъабго моцӀи айила нуж бажаранани. Гьединги бажаричӀони, бащдаб лъагӀел тӀаса айила. Гьединги бажаричӀони, лъагӀалде жани цо нухалъ унги инчӀого чӀогейила. Гьединал кӀвар цӀикӀкӀарал зияратал руго. Зияратаз нилъер ракӀал тӀерен гьарула, мунагьал чурула, хвел ракӀалде щвезе гьабула. Тавассул абулеб жо ккола, цинги бищунго вагьабиязеги бегьулареб, бищунго нилъееги къваригӀунеб жо ккола тавассул. Гьеб жо ккола Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьов чи кквей. Цинги дол нилъехъе дин гьоркьов чи ккун бачӀараб гӀадин, нилъги доб диналде, Аллагьасде гьоркьов чи ккун ине ккола. Цинги дие гьаб мажлис, гьаб баракатаб мажлис, цинги вагьабиязулги, гьезул мекъал пикрабазулги, пасалъабазулги бицун, гьаб мажлис чорок гьабизе бокьун гьечӀо, гьелъул бицинаро гьанибха. ЛъикӀал чагӀазул бициналдалъун, лъикӀал чагӀазул бициналъун баракат щолеб гӀадин, квешал чагӀазул бицараб баракат гьечӀолъиги щолелъул, гьеб бицине ракӀалда гьечӀо гьаб бакӀалдаха. Гьеб бицине ккарав чиги гьанив вукӀунаро гьанив вачӀунха. Цинги гьединлъидал, цинги гьениве нилъ ахӀарав ЧӀикӀаса кӀудиявги руго, гьелъ хасго гьаб кӀиябго зиярат тӀаса бищун, нилъеда гьоркьоб цолъиги букӀине, вацлъиги букӀине, гьуинлъиги букӀине, гӀалимзабиги, цинги молодёжниги, администрацияги киналго цадахъ рукӀин, нилъедаги бихьизе, цинги гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ, цинги нилъер зияратги къабул гьабизе, гьебмехалъ устарзабазде ахӀиги базе, цинги нилъер гӀамалалги къабул гьаризе, гьелъие гӀоло пикри ккараб букӀана, гьеб пикриги цинги дандеги бан тӀоцебе кьурал чагӀи гьаб молодёжалъул гӀолохъаби руго. Цинги МухӀаммад Суракъатазда релълъарал, Аллагь разилъаги, цинги лъикӀаб мажлис лъугьана. Доб зияраталъул гьабулеб къагӀида бицине бокьун буго. Зияраталъул адабалха, зиярат гьабулеб къагӀида. Зияраталъул бищун кӀвар бугеб адабасан цояб ккола, хваразухъе унеб мехалъ, чӀагоялги цере тӀамун а, чӀагоязухъе унеб мехалъ, хваралги цере тӀамун а. Гьеб буго правила. Ай, нилъ чӀагоял устарзабазухъе, ГӀабдулжалил афанди вукӀа, АхӀмад афанди вукӀа, Мансур МухӀаммад афанди вукӀа, чӀагоял устарзабазухъе унеб мехалъ, цеве Сайфуллагь къади, МахӀмуд афанди, Шазилия, Накъшбанди тӀарикъат рабитӀалъул устар, гьелги цере тӀамун, гьез дозухъе кумек гьабизе, шафагӀат гьабизе, гьасда тӀаса лъугьайин гьаризе, гьасе кумек гьабин гьаризе, лъутарав лагъ ханасухъе вачун унев гӀадин, гьагъа пикриялда а чӀагоял устарзабазухъе. Хварал, дуниялалъул арал устарзабазухъе, вализабазухъе чӀагоялги цере тӀамун а. ГӀабдулжалил афанди, АхӀмад афанди, Мансур МухӀаммад афанди, чӀагоял устарзабиги цере тӀамун, гъоз гъобго хӀалалъ азухъе шафагӀат гьабизе, кумек гьабизе, лъутарав лагъ ханасухъе рачун унев гӀадин, нилъго хӀакъирлъун рихьун рачунев гӀадин а. ТӀад русутӀа эз, нилъ жиндихъе зияраталъ арав Салгьу къадияс, ЯгӀсубияс, МухӀаммад ГӀарифас, ЧӀикӀаса СагӀид афандияс гъоз тӀад руссун, гьав нилъер устарзабаца тӀадруссун, нилъер устарзабаца тӀадруссун рачуней гӀадинха. ГӀаксалда. Гьединаб гьеб буго бищун кӀваруги адабазул цояб. Хадубги кӀваруги адабазасан ккола ният бацӀцӀад гьаби. МухӀаммадица абухъе, Аллагьасе гӀоло. Аллагьасул вализаби рокьун, гьел кӀодо гьарун, цинги аварагасул ирсилал рокьун, гьелъие гӀоло ният букӀине ккола, хадуб тавбу букӀине ккола. Тавбу. Нилъ киналго цоцаздасаги, МухӀаммадил умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинаниги нилъ сабаблъун мунагь кколебщинав чияс Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьа. Нилъедасаги Аллагь тӀаса лъугьине вукӀине, Аллагьги лъугьарав ватаги цо. КӀиабизе нилъеца цинги лъабго шагьадатги битӀун, 15, 25 букӀаниги астагъфируллагьги абун, цо алхӀам, лъабго къулгьуги цӀалун, рабитӀа гьабулеб мехалъ гӀадин устарзабазеги кьун, цинги хасго нилъ жиндихъе зияраталъе унев устарзухъеги кьун, гьаб нилъеца бицараб пикриялда чӀагоязехун унеб мехалъ хварал, хваразехун унел чӀагоял цере тӀамун, гьаб рабитӀаялда, гьаб вукъуфалда, гьаб хӀузуралда рилълъуна. Цинги аскӀове щвараб мехалъги, гъол устарзабиги сверухъ чӀезарула, гъол нилъ жиндихъе рилълъарав устарги гъовги цеве чӀезавула. РакӀалда Аллагь, цере устарзаби. Цинги Аллагь ракӀалде чӀвараб мехалъ устар кӀочон толев, устар ракӀалде щвараб мехалъ Аллагь ракӀалдаса унеб жо букӀунаро. СагӀид Афандияс абулеб буго, доцин, ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулеб буго, ХӀасан устарасда тӀехь цӀалулеб буго, асе дарс лъолеб, тӀехь цӀалулеб мехалъ: «Балагьил, дир вас, гьаб тӀехьалда тӀаде мунги балагьун вугилха, вугинавун. Живги балагьун вугилха, вугинавун. Аллагьги балагьун гьечӀищилха, вугинавун. Гьелеха, дир вас, гьединаб жо буго рабитӀа». Гьагъадин представить гьавулеха, рабитӀаялъул устар, муршиду талкъин, нилъ жиндихъе арав устар, Аллагь, лъабабго жо цадахъ букӀине ккола. Основной нилъее, нилъ лъил устар АхӀмад Афанди ватаниги, ГӀабдулжалил Афанди ватаниги, МухӀаммад Афанди ватаниги, жакъа ругел действующий устарзаби рехсолелха нилъецаха. Лъил устар кинав ватаниги, через него гурого, нилъ я СагӀид Афандияс къабул гьавуларо, я Савакъадияс къабул гьавуларо, я аварагасда щвезегӀан, Аллагьасда щвезегӀан лъицани нилъ къабул гьавуларо. Через него. Гъосдасан букӀуна добе. Нилъехъе бачӀунеб жоги, баракат, файил, рахӀмат через него. Гъосдасан гуро нилъехъе бачӀунар. Цинги, гъолъо мисал, масала, ГЭС букӀуна. ГЭСаласан подстанциялде бачун букӀуна ток. Гъобасан цинги росулъ бугеб трансформаторалде бачун букӀуна. ГЭС, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам авараг, подстанция, цинги рабитӀаялъул устар МахӀмуд Афанди яги Сайфулла Къади, нилъер рокъобе ток цӀараблъун бугеб трансформатор, цо мисал, муршиду талкъин, чӀагояв, нилъеда жо малъулев, тӀарикъат босизе нилъ лъагӀел-лъагӀел жиндихъе унев, чӀагояв устар АхӀмад Афанди, ГӀабдулжалил Афанди, Масгьуд МухӀаммад Афанди. Гьагъаб хӀисабалда букӀине ккола. Гьанже гьагъадин щибаб рагьу рикӀкӀун, кӀиго батаниги, лъабго батаниги, зияраталъ унеб бакӀал щибаб рагьу рикӀкӀун, цо алхӀамги цӀалун, лъабго къулгьуги цӀалун, ракӀал жаниб лъугьине изнуги тӀалаб гьабун, гьаб дица абухъе устарзабиги цере тӀамун, гъореги рилълъун, гъоба берцинабун гӀодов чӀезе бакӀ бугел гӀодов чӀун, гьечӀел рахъун чӀун, цинги гьале гьагъаб хиялалда рагӀизабун, нилъехъ микрофонги буго, хӀалкӀараб жо, дугӀа-алхӀам, цинги Къуръаналъулги цӀалила, гьеб бакӀалда дугӀаги гьабила, тавассулги гьабила, ракӀалъухъги гӀенеккила, цинги нилъ зияратги лъугӀун хадуб Хардамашиде рилълъина. Добаги гьеб къагӀидалъ зиярат гьабила. Аллагьас къабул гьабеги киназулго. Аллагьас цолъиялда, васлиялда, гьуинлъиялда, рокьахинлъиялда хутӀаги. Нахъеги абулеб буго, Аллагьас гьал чӀахӀиял чагӀигун цадахъ нилъ дуниялалдаги таги, гьалги рокьун, гьазда нахъги рилълъун, гьаз малъарабги гьабун, гьалгун цадахъ нилъ ахираталда ливаул хӀамдалда гъоркь, аварагасул къоялда гъоркь рахъинеги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.